Omar Tabet, Omar Tabet, pourquoi on est là exactement? السان ملي غدا اشكون ذا سول تيغرين تيما تقبيليت تيغرين بولتما تقبيليت تيغرين لي تقبيليت اشو غادي تساوي ولتما اشو غادي تساوي ما غسا شو غادي تساوي اللي غشكون انا ضرب المر تقبيليت ونزمير راه انا راه ارفير انه غادي نتسكارا سكي سباس اون كابيلي اذا انا دونك المر تقبيليت يعني انا السان قلا غدا نسدوك لي غادي نقبيليني مره اون فا اونيفيي. On va conjuguer nos efforts pour un seul combat, c'est de d'abord libérer les détenus et continuer notre projet d'aller vers un référendum pour l'indépendance de la Kabylie. C'est ça ma réponse que je peux apporter. Je veux dire merci à tous les Kabyles qui se sont présentés. Nous sommes aujourd'hui devant le siège d'Amnesty International ici à Montréal. Nous avons fait notre devoir et on va le faire encore et encore jusqu'à que nos frères seront parmi nous. Donc je vais te poser la question directement, je vais vous présenter M. Bombardier, un ami de la Kabylie qui vient toujours avec nous durant les rassemblements, qui nous soutient toujours. Donc aujourd'hui il est ici parmi nous. Donc ma question sera claire et nette et bien précise. Pourquoi vous vous êtes présenté ici pour soutenir les Kabyles? Car voyez-vous que les Kabyles sont le juste combat? Je crois que nous avons un devoir de se rappeler le rêve de nos mères et j'ai entendu l'appel de mon frère, de mon ami Rachid, et j'ai cette conscience qui fait que je veux faire vivre nos rêves et rappeler que nous avons tous besoin d'être unis dans le combat, de faire perpétuer le rêve de nos mères, de nos filles, de nos sœurs, qui est de voir les enfants grandir en sécurité, en paix, de pouvoir rêver à leur tour dans leur langue et de pouvoir s'épanouir dans la liberté et que nous avons tous en commun ce rêve. De maintenir ce rêve ensemble et de créer des ponts va aider à concrétiser la réalisation de ce rêve de liberté et de paix pour nous tous. Merci infiniment. Parler des rêves, c'est important. Personnellement, j'ai un rêve, c'est de voir la Kabylie libre et indépendante. Ce rêve va être une réalité dans les prochains jours parce qu'on le sent et on est capable. We can, on peut le faire. نزمر نخدم ثمون تثمر تقبيليت اد نقلع ثمثنا وندو رزات ثنمرت نونيكنو. Vive la Kabylie libre et indépendante. Merci Monsieur Bombardier d'avoir assisté avec nous. Tanmir Omar, tanmir. Azul Filawanti de Widi Ditwalinté qui Saint-Exégien à Clark de Sainte-Catherine pour assister au rassemblement pour dénoncer l'emprisonnement abusif des détenus kabyles. السنة ثمايو ثسايفة حمودة ثسايفة حمودة في كردوالين. عزول في اللون عزول مراوي قد يتوالين تيكي سانك نكروح هذا الساكيا المند ونجمع انتي لوين ثق فيليين كندا نفكا دافوس pour dénoncer les arrestations abusives اللي ثمورث داغن pour dénoncer اين كل دي ضرون ماشي حال هذه ثمورث ولا les emprisonnements les grévistes de la faim نبغى نفكا فوسي les prisonniers السنين اقلاغية السن دي واشو لي نسن اقلاغية السن داغن ولكن ما الا كرا اد نعاون لو كوليكتيف دي زافوكا يعني قرد ثغرة الغاشية هذا غدا عيونن ذي تدريمت خاطر تسينا كو قلاقا ذاك كاينين نزمر نخدم لي بريزونيي كي نتبور تقبيليت اين النظام نزمر بوغ ديلونسي داغني لي زاريستاسيون اربيترير كي نزمر ديلونسي لي انستانس انترناسيونال اين النظام يركل ليا زياده نجمعنا كي داغني طون زون طون يلها سي بوغ رونفورسي pour leur montrer notre solidarité à Yidsen. هذا سنين محبس أقلق يدسن أرث نتسويرة أين سواشين زبرة نعاون أقلق ذاكية. تنمية السادس تنمية. سيدنا مدام فريدة membre du collectif des femmes kabyles du printemps noir أقدر هدارة في القديشة قد هدقانت دوامشي دو ستكتيس. أزول مدام. أزول تنمية فنون تنمية في تكيسان كي غيف كان امكانيه باش كنا نهضر كنشوف غادي نير دونك امشي دي روح ونشلاقي ثغريه كي لو كريا كي دو ديتريس دونك يروح تسيثمورث
مشى محسوب الكوليكتيف guinéen 2000 الكوليكتيف des femmes du printemps noir ما كنت زرا يتوخلق ديجا بيان افون en 2001 ثورة التوالي 20 سنة شحال يقموثن شحال يقبليسين ومازال ليستوار كي نقارن بارامون سو ريبيت اوني با نهضر تحت فرانسيس اوني با سورتي دو تنومي ومن بعد نغالا نوالف دونك اوني با سورتي دو لوبرج ابارامون ولا شيشون يعني سي دو بيرز ان بير دو جينيراسيون ان جينيراسيون شتاقي يتغيض ماضي الحال الحال كاين يميرني دونك ليغ دي ثمورث اماكن تسوالي مثلا سارولنا دوك رداكينيا ثورتي دير رداكينيا لما انا ولنا يزكا خممنا يزكا ردينا جي ليسي محسوبه فيل مازال توجور اون كونتاكت وكذا تكذني مازال دينا برينتون نوار غينيا لا عمر يعني كي نكزم محسوب نسمع هضر بيقر انت مي سميت ساول كاميرا نيتسيد ثني كفريده ثن تزرد شو يضرون اني غاس كان كاميرا يعني تاع المولان تاتولان كي نساع لي بروبليم ذاكيا كنا نروح غا ثمورث زرا شو يتراجعون كينيا اشو كانوا تيتقرا طاس محسوب Mais donc on va réactiver le collectif guinéen باش كنيا في محسوب اول في السمغار نخدمين مجموعه نور كليا ان بو بارتو دون الموند خاطر نشتري كان زمر انا كان نقيم بويا انا كان ناقل لي زابي الى تلاقى لي انستانس انترناسيونال سوتينينت دونك سي انو ذا غينيان دي لا دياسبورا بلا مزيانا إذا نسمح حسين كان يدير روح نسيت مورس ça a été émané à partir de la Kabylie donc نجمع autant que نجمع كني pendant ça fait قريب un mois donc l'introduce فرنسا اللي كينيسيا غينيا comme initiatrice aussi نقدر 80 يوثق الناس كاينه لكن نخدم لي ريونيون les premières réunions dans la rédaction aussi de la déclaration en fait les derniers temps mais j'ai donné on a conçu ensemble la déclaration finale on a apporté des modifications etc. سميت فغذاين donc الناس هيثورا on va y aller vers l'action تقبيلي إيدي سولن دونك الناس هي داكور سكيميرني بدا نتزالو الكليه داور لي زوتوريزاسيون ان بو بارتو سوا دي فرنسا سوا داكي الكليه داكي كيني كي سون اوكيبي ومن بعد تمشى ورا تخشي نظام نقال الناس نخدم صافي لونطون لو 3 ني مي سيتي بريسي اماكن زرام داكينيا يا الديكالاج بي ماشي اذا نشتني كان داكي صح نتعيشي محسوب في لا ليبرتي اكسيتيرا مي الحاجه الوقت ساعات اقلق كذا كاينين الحيوكس لي زاجوندا كيما لا يور كليه سي ديفيسيل محسوب يوم كاين نخدم لي سامدي وكاين كيخدم سامدي دو سي ديفيسيل دو راسومبلي وكان شتاكين نا رابورتيت بور لو 10 بور لي 10 لا ني سي ترو رابروشي باسكو خدنا نو تحداين لي زيتازوني تحداين داكي كندا وساون خاطر داكي قلق ديال الكيبيك دونك un peu partout يركليا donc on a opté pour la journée guinéenne de 17 de Guinée devant l'Amnesty International خاصة كاين لي زورغانيزاسيون قلت كوال تشفانت يعني تبع les pouvoirs guinéens autoritaristes mais نعرف devant le fait accompli on a même déposé un dossier قبل نخدم le rassemblement guinéen on a eu même il y a quelqu'un qui a écrit sur internet donc on a déjà quelque chose un papier tout ça ainsi est adressé aux responsables on va les mettre dans les défis donc le dossier il est déposé, c'est le rôle de nous appuyer, c'est le rôle de le faire. On a invité quelques étrangers qui ont pris la parole. À mon avis, il y a eu des femmes, on est très contents, il y a eu du monde quand même. Donc c'est ça qu'il faut faire. Les Français c'est le 17, les Marseillais c'est le 14, le 10, le 14. Les États-Unis aussi, je pense, c'est le 17. Le 17, il y avait 4 quand même qui ont été faites.
دونك ذا شو نطالب نكون نتشوفوا نو كيما حبسه كثا هجمن ما ثوالي ايزون فرانشي لا ليني روج هجمنا في خامن وكذا ماشي نقارن وكذا محال بظن يعني زريغا هذا شوف غنوي كذا كينيا وانا غتشوف غنوك السنه هذا بدل النباب زريغا لا غتشوف غنوك اخسن كارنو كدا وين الباب النظن الى قيوك القبايل القبايل كنملان الى كان نمشي كني قارنا كينيا هذا نبدا ميون ورقز 100 تمطوف باش كينيا غنخدم لا بريسيون سي سا كي فو فير باش تشوف غني دي توني دوبينيون سي دي توني باسيفيك نعلم بلي on est un peuple pacifique, démocratique. Ce qu'on souhaite, c'est tout simplement d'être nous-mêmes et que notre génération vit dans l'harmonie et la dignité. Voilà, j'ouvrirai à Dénir. ثاني مسا فريدة